Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхынтәаҩцәа рԥылара. Иаҳхысыз ашықәсазы ареспубликатә биуџьет ианагӡашьоу иалацәажәеит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа иӡамҭанутәи реилатәараҿы. Очамчыра араионтә еизара адепутатцәа Хьрыԥс Џьапуа араион ахадас икандидатура еицҿакны рыбжьы арҭеит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы имҩаԥысит Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхынтәаҩцәеи аминистрра ахаҭарнакцәеи реиԥылара. Уаҟа ирылацәажәон Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәааҿы иҟалаз ауаҩшьреи, иара убас хәганктәи аиҿцәажәарақәа рхацыркреи рызҵаара. Аиԥылараҟынтә ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Иаарласны Женева ихацыркхоит изаамҭанытәиу аиҿцәажәарақәа. Уи аԥхьа ишаԥу еиԥш, Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхынтәаҩцәа Аԥсны имҩаԥыргоит аиԥыларақәа, уаҟа излацәажәаран иҟоу азҵаарақәа азԥхьагәарҭарц. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр аиԥылара аартуа иҳәеит, ҳааигәа Гал араион аҿы иҟалаз ахҭыс иахьмырԥшкәа аиҿцәажәарақәа мҩаԥысран ишыҟоу. Еиҳарак аҳәаа иаԥну аҭыԥқәа рҿы ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәаара алзмыршо амеханизм аусура ԥырхага анамҭар шакәу. Иҳәатәуп, Гал имҩаԥысыз хәганктәи аиԥыларақәа Аԥсны, Қарҭ, Урыстәыла еидоу амилаҭқәа рхеилак, иара убас Европатәи ахеидкыла рхаҭарнакцәа злахәыз ԥшьышықәса раахыс ишымҩаԥымсуаз. Уажәы, маи 27 рзы, дара еиҭа ихацыркхоит. Виачеслав Чрыгба иҳәеит, Галтәи аиԥыларақәа аҵак ду шрымоу ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа аҭышәныртәаларазы. Хочется выразить пожелание, чтобы эта встреча была не местом пропаганды какой-то или местом какой-то информационной войны или истерии даже, а спокойным, конструктивным обсуждением инцидента и других каких-то проблем и поиска путей их преодоления. Здесь, я думаю, что будут специалисты, силовики с обеих сторон для того, чтобы профессионально обсудить вот эти моменты, которые требуют обсуждения, при необходимости обмены данными, которые необходимы для расследования каких-то инцидентов. Я думаю, что очень важно, чтобы с самого начала был задан позитивный, конструктивный тон. Европатәи аидгыла ахаҭарнак Герберт Зальбер иҳәеит, ашәарҭадара алыршара зегьы ирызку зҵаароуп имҩаԥысуа аиԥыларақәа рҿы. Ҳәарада, иааиуа Женеватәи аиԥылараан иалацәажәахоит Галтәи ахҭысгьы. Ҳара иаадыруеит ишцо аусҭҵаара, урҭ рҟынтә иҟаҵатәуп алкаақәа, изгәеиҭеит Герберт Зальбер. И мы слышали, что уже идут необходимые процедуры для того, исследовать вот этот инцидент и делать подходящие выводы. Для этого будет чрезвычайно важно, что в пятницу этой недели будет на самом деле первая встреча МПРИ, мне кажется, спустя 4 года. Был действительно хороший момент, когда в прошлый раз в Женеве мы были в состоянии согласиться на возобновление МПРИ. Еидоу амилаҭқәа рхеилак ахаҭарнак Анти Турунен иҳәеит, аҳәааҿы аҭыԥ змаз ахҭыс ишалацәажәатәу, уи иалнаршоит уажәазы иҟоу ацәажәарақәа раԥыхра, азгәеиҭеит иара. Анаҩс аиԥылара мҩаԥысуан ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Альбина Жьыԥҳа, Беслан Џьанџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа изаамҭанутәи реилатәара. Адепутатцәа ирыдгалан 19 зҵаара. Урҭ рахьтә ҩба инарҵаулан аус адуларазы амш хәаԥштә аҟынтә иқәган. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2015 шықәсазы ареспубликатә биуџьет ахархәашьа дазааҭгылеит афинансқәа рминистр Амра Қәаранӡиа. Ажәахә аҿы иазгәаҭан Урыстәылатәи аҳәынҭқарра иҟанаҵо афинанстә цхыраара ахархәашьеи ахатәы хашәала аизҳареи ртәы. Доходы республиканского бюджета формируются за счёт собственных доходов и безвозмездной финансовой помощи Российской Федерации. В 2015 году общий объём поступлений, как я уже говорила, составил республиканского бюджета 4 миллиарда 534 миллиона рублей, при назначениях 5 миллиардов 189 миллионов рублей, недополучено 655 миллионов рублей. Основной объём недополученных доходов приходится на финансовую помощь за счёт средств Российской Федерации. 2015 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет ахархәаразы агәаҭаратә палата имҩаԥнагаз аусурақәа иаадырԥшыз ртәы дазааҭгылеит апалата ахантәаҩы Роберт Аршба. Иара иҳәеит, ауадаҩрақәа шыҟоугьы агәахәара узҭо акоуп ҳәа ахатәы хашәала иахьацлаз. Хочу сказать и хочу обратить внимание, да, действительно, Министерство финансов заслушивая отчет сейчас на данный момент, у нас улучшилась ситуация, можно сказать, по собственным доходам. Этот момент присутствует, и это отрадно, действительно. Даже несмотря на то, что были внесены изменения, дополнения в конце года, и эти параметры по доходной части были увеличены, и несмотря на это, все равно не прогнозируется, а по факту было видно, что действительно доходы по собственным доходам были увеличены. Аиԥылараҿы иалацәажәеит иара убас Аԥсны атәанчахәы зауа аԥара рзахыԥхьаӡалара азҵаара. Убри аан иазгәарҭеит Урыстәылатәи аҳәынҭқарра аҟынтәи афинансқәа шаашьҭыз, аха ишахәҭоу еиԥш ахархәара шамам. Иахьатәи амш азыҳәан зегь мазеины иҟазар ахәҭан ҳәа сгәы иаанагоит. Сгәы иаанагоит, избан акәзар, иара аурыс аԥара атәы умҳәозар, ҳара ҳхатә биуџьет, ҳара ҳхатә лшарала аԥара иалаҳгало, ииасыз ашықәсазы абиуџьет анҳадаҳкылоз, уаагьы иарбан. Усҟан уаанӡа иҟаз рзымдыруазаргьы, ахатә лшарақәа рыла ишышьҭаҳхуа рдыруазар, нас ашықәс анҵәамҭа инаркны иахьанӡа шықәсыбжак ииасит, шықәсыбжак аҩныҵҟа иҟаҵатәу аус зыҟаҵами ҳәа ауп азҵаара ицәырызго. Уара ас аусура ҳалагарагьы ҳзеиҿкааӡом, аиаша уҳәозар, хәыҷык иаҳцәеиԥхьҭәо ҳалагеит. Аԥара ҳаманы иара иҳазрымҭо, уара ҳарҭ егьа иаҳҳәаргьы, ара ажәлар изларыхәои? Шықәсык атәы раҳҭоит, ҩышықәса атәы раҳҭоит, ҳаҳәара ҳаҿуп акәымзар, акгьы раҳамҭаӡац. Адепутатцәа ирҳәеит атәанчахәы азҵаара ишахәҭоу еиԥш ишазнеитәу, ҭакзыԥхықәа ачынуаа рус рзынамыгӡозар даҽакала ишрызныҟәатәу. Ари ианбанӡа, ҽаангьы ус иҟалоит. Уи дызусҭа иоумҳәар, уаангыл ҳәа иоумҳәар, иҟаҵатәуп ҳәа иоумҳәар, изымуа наҟ унаскьа ҳәа иоумҳәар. Ԥхашьарымара ауаа аԥара ҳарҭоит, ҳара ҳхы ҳзамырхәо. Жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба иҳәеит, атәанчаҩцәа аԥара рзымшәара зыхҟьаз амзызқәа еилкааны, анаҩс аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы азакәан апроект рдыркылар шакәу. Ҳазлацәажәо, иара ахаҭа амҩаԥгара аминистр имчала иалшаӡом. Ара администрациақәа араион аҿы ацырхыраара ҟаҵаны аус утәуп, избанзар, уажәраанӡа ишырҳәоз еиԥш, зыӡбахә ҳамоу Гал араион иқәынхароуп, ара, нас, ари, аҳәынҭқарра паспортқәа змоу, измам, иара ихала изеилыргаӡом уи. Ара аҳәынҭқарра ахада аус ауроуп. Аус ауроуп, уи ԥсаҭала аӡәы иқәыжьны, егьырҭ, нас, егьырхарамкәа, иара даажәгаргьы, ҵаҵӷәыс иамоу иззыҟамлаз еилаҳамкаакәа, ҽаӡә дноугаргьы илшаӡом уи аҟаҵара. 2015 шықәсазы ареспубликатә биуџьет ахархәаразы азакәан апроект адепутатцәа еицҿакны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәеи аҳәынҭқарратәи биуџьеттәым рфонд 2015 шықәсазы анагӡашьа дазааҭгылеит уи ахантәаҩы Бадри Агрба. За 15-й год пролечилось 541 инвалидов на сумму 23 миллиона 488 тысяч рублей, то есть на 86%. На санаторно-курортное лечение было направлено 107 инвалидов, более 6 миллионов 22 тысячи рублей. На зубопротезирование было направлено 157 инвалидов на сумму 3 миллиона 583 человека. В том числе была погашена задолженность перед Абхазфармацией 17 миллионов 50 тысяч рублей. Жәлар реизара аиҳабы Валери Бганба иҳәеит, афонд ишахәҭоу еиԥш аусура азы аҳәынҭқарра ацхыраарадагьы изылшо аусбарҭақәа рыцхраалар шакәу, убри алагьы аихьӡарақәа шыҟало. Ҳара, ауаа хәыҷык аибашьра амышьҭахь аамҭа акыр ҵхьеит, иаҳагьы ирыхьуа, иаҳа иӷәӷәахо иалагеит. Ус ҳахәаԥшуа ҳаанхар, иуадаҩхо даара ацхыраара рыҭара. Убри азыҳәан шәаргьы хәыҷык шәазхәыцроуп, аԥара хыԥшаатәуп. Аԥара иара ахала иааиӡом. Адепутатцәа ари азакәанопроект еицҿакны ирыдыркылеит. Асоциалтә бгаԥсеи ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә фонд ахантәаҩы дазааҭгылеит иҳаҩсыз ашықәсазы имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. Ахшара дзауз аҭаацәа аԥара рыцәшәара, аԥсшьара мшқәа реиҿкаара уҳәа иӡбаз азҵаарақәа жәпакы дырзааҭгылеит Амиран Какалиа. Адепутатцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭакқәа ҟаҵан, анаҩс еиҿҿакны азакәан апроект рыдыркылеит. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз 19 зҵаара рахьтә адепутатцәа зхәаԥшыз фы зҵаарак роуп, егьырҭ уаҵәтәи амш ахь ииаган. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араионтә еизара адепутатцәа реилатәараҿы араион ахада иҟаҵара азҵаара иалацәажәеит. Аҳәынҭқарра ахада ирыдигалаз Хьрыԥс Џьапуа икандидатура еицҿакны рыбжьы арҭеит аилатәара иалахәыз адепутатцәа зегьы. Еиҭеиҳәоит Алиас Қәырсаиа. Хьырыԥс Џьопуа Очамчыра араион напхгара иҭоуижьҭеи шықәсык еиҳауп. Ари аамҭа иалагӡаны инагӡаз аусқәа рацәоуп, урҭ реиҳарак араион ауааԥсыра рыбзазара аиӷьтәра иазкын. Иара убасгьы Ҷыдалатәи агәцаракра рыҭан асоциалтә ҟазшьа змоу азҵаарақәа рыӡбара. Араион Еизара адепутатцәа Хьырыԥс Џьопуа икандидатура рыдгало Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц иазгәеиҭеит. Ишыжәдыруа еиԥш, аҭыԥантәи анапхгара азакәан иалагалан аиҭакрақәа жәабранамза 2016 шықәсазы. Убарҭ аиҭакрақәа инрықәыршәаны, араион Еизара адепутатцәа ирыҭан азин аҳәынҭқарра ахада ақәшаҳаҭра иҭара араион усбарҭа ахада иаҭаразы. Убри инақәыршәаны, 25-тәи ахәҭаҷ абри азакәан инақәыршәаны, иахьа аҳәынҭқарра ахада ишәыдигалоит Хьрыԥс Родион-иԥа Џьопуа икандидатура. Аҳәара ҟаҳҵоит ишәыдагало акандидатура адгылара ашәҭарц. Анаҩс ииасын абжьаҭарахь, уи мҩаԥысуан иаартны. Очамчыратәи араионтә еизара шьақәгылоуп 31-ҩык адепутатцәа рыла. Ари аилатәара урҭ рахьтә 30-ҩык алахәын. Адепутатцәа а-30-ҩыкгьы еицҿакны рыбжьы арҭеит Хьрыԥс Џьопуа Очамчыра араион ахадас ишьақәырӷәӷәаразы. Усура иахьа дуаҩ ҿыцӡам, иусура знеишьа, абарҭ иазҟазашьа, абри зегьы ҭҵааны, ҳахәаԥшны, ҳаицәажәаны ҳәа нас ҳгәаанагарақәа зегьы, нас абра адепутатцәа иааидтәалоу зегьы еибаҳҳәахьеит зныкымкәа, ҩынтәымкәа. Адепутатцәа ирҳәеит Аԥсны Ахада ирыдигалаз акандидатура гәыҩбара шрызцәырнамгаз, избан акәзар, Хьрыԥс Џьопуа араион аҿы аус иухьеит еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы. Иара анапхгаратә усураҿы иоухьоу аԥышәа цхыраагӡа бзиоуп араион аекономика арҿиаразы. Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц иазгәеиҭеит агәахәара шинаҭаз адепутатцәа зегьы ргәаанагарақәа ахьеиқәшәаз. Иҳәеит ас еиԥш аицҿакра шыҟаз Аԥсны егьырҭ араионқәа рнапхгаҩцәа анышьақәдырӷәӷәозгьы. Агәрагара ааирԥшит адепутатцәеи араион ахадеи русура ҳәаа ақәҵаны ианеивагыла ирылшо акырӡа ишырацәоу азы. Хьрыԥс Џьопуа иҭабуп ҳәа реиҳәеит араионтә еизара адепутатцәа ирҭаз агәрагаразы. Шәеиқәшәакны агәрагара иҟашәҵо хымԥада, сара уи аҭакԥхықәра дуӡӡа сыҵаҵоит, зегь раԥхьа иргыланы, сара аҳәынҭқарра ахада, Хаџьымба Рауль Џьумка-иԥа, нас иааишьҭыз ашәҟәы инақәҵаны шәара агәрагара иҟашәҵо, абарҭқәа зегьы пату зҭаху, жәахала еибыҭаны, ҳмыццакӡакәа, хрыжь-хрыжь, ҳҳәынҭқарреи ҳраион аҿаԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа, ҳраион анысҳәо, ара ҳқыҭақәа аҵанакуеит, ҳақалақь аҵанакуеит, ҳмаҭәарақәа аҵанакуеит, иарбан хырхарҭазаалакгьы зегьы ыҵанакуеит, абарҭқәа зегьы рҿы аихьӡара ибзиоуп, аихьӡарақәа ааҳарԥшып ҳәа. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амультимедиатә пресс-маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥысит ашьапылампыл асразы КОНИФА жәларбжьаратәи атурнир Аԥсны амҩаԥгара иазку апресс-конференциа. Уи иалахәын ачемпионат аартра ацеремониа арежиссиор хадас иамоу Тимур Кәакәасқьыр, ихьыԥшым ашьапылампылтә ассоциациа ахада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Пагаа, Амра банк ахантәаҩы Михаил Чалмаз. Апресс-конференциа амҩаԥгаҩцәа ажурналистцәа рзааҭгылеит амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа раккредитациеи амҩаԥысшьеи, абилеҭқәа рхыԥхьаӡареи урҭ рыҭареи ирызку азҵаарақәа. Дарбанзаалак абилеҭ аазхәарц зҭаху алшара имоуп уи аҭира знапы иану амаҵзура дадҵааларц Аҟәа, мамзаргьы Гагра. Ачемпионат аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, макьаназ 15% роуп абилеҭқәа иаахәо. Ажурналистцәа еиҳарак азҿлымҳара аадырԥшит ачемпионат аартра ацеремониа аиҿкааразы. Уи арежиссиор хада Тимур Кәакәасқьыр иажәақәа рыла, ацеремониа асценари ианыԥшуеит аԥсуа фольклор, аԥсуа легендақәа, амифқәа. Агәыӷра ааирԥшит уи ахәаԥшцәа зегьы рзы даара аинтерес аҵан имҩаԥысып ҳәа. У нас осталось совсем немало, 3 дня до начала чемпионата. Все сборные подтвердили о своём приезде. Порядка 350 человек, плюс порядка 100-120 журналистов посетят нашу республику. Поэтому все организационные моменты уже идут к завершению, несмотря на то, что последние дни, да, они напряжённые, но я думаю, в таком коллективе и в хорошей атмосфере мы начнём проводить наш чемпионат в хорошей, достойной атмосфере, с хорошей погодой тоже. Сценарий там заключается, замысел в том, что это не концерт, и там нет ведущего как такового. То есть это одно большое представление, состоящее там из нескольких блоков. Блок там истории, блок фольклорный, блок эстрадный, танцевальный, театральный блок. И всё это как бы взаимосвязано одним общим стержнем, одной общей историей, так скажем. Музыка написана, кстати, специально для центрального, так скажем, блока. Хочу подтвердить, кстати, слова о том, что все будут в равных абсолютно, что левая трибуна, что правая, никто не будет смотреть на спину, ну, максимум профиль, это не страшно. Мы учли специфику вообще плана этого стадиона, поэтому Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥсны еицырдыруа аҽыбӷаҟаза, ашьхауаҩ, аԥсуа жәлар рныҳәарақәеи реизарақәеи ирыгмыз Кәыҷыр Гәарамиа. Иара иниҵеит 89 шықәса. Уажәы ишәыдаагалоит адырраҭара «Мышкызны» аҟынтәи Есма Џьықырԥҳа иҟалҵахьаз анҵамҭа ацыԥҵәаха. Ари сақәтәан нырцә ҟасҵеит, нырцә иаҳҭоуп адгьыл, ҭхьын иаҵәоуп. Ҳахьцаз акомпаниак ыҟан, ҳтәан аҩы аажәуа, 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 ҳазгаз аажәит, амш бааԥс ҟалеит, амш бааԥс. Умцан ҳәа даҳҳәеит, рыцҳа даԥсхьеит иԥсуа, аха зыҟны сыҟаз ҳаилацәа. Сышԥамцо сҳәан, чоу саашьҭыххьан, сҿаасхеит сара, ула ҽыҭакыз иубон. Аԥанаҟны санааи аҽы аӷәра исыхан, аӷәра сымнахит. Аӡажә уаҵәы аӷәра сыркәатеит, ашырҳәа аахынҳәын ашьҭахь игьежьит. Еиҭа сыргьежьын, чоу сҳәан имцеит абри аҽы. Оҳ, ара акы ыҟазаап сҳәан, саахынҳәын, сахьдәылҵыз ҭеиҟәыҭ, абас, абас сҳәан, иуасымҳәази, иҳәеит аԥсуа Гьанабан рыцҳа, дуаҩ бзиан цәгьа. Дыԥсит. Ҳашьҭалан аҽны, абни ицахьа аӡы ахьыҟаз ахаҳә шьҭасҵеит, ахаҳә. 2 метрак аҭыԥ иҭыҵны иҟан, асылтәа саҭаӷәыхаа сагон мечедрит. Сынтәа иҵит 100 шықәса Асовет Еидгыла Афырхаҵа Владимир Ҳаразиа диижьҭеи. Уи ихьӡ акамыршәразы Џьырхәа ақыҭан Бгардәынытәи абжьаратә школ ихьӡ ахҵан. Уи иазкны имҩаԥысыз аизара иалахәын ҳкорреспондентцәа. Бгардәны аҳаблаҟны ауп дахьиз, иара абраҟоуп раԥхьаӡа акәны ашкол ахьчаҿы ахьеихигаз Володиа Харазиа. Асовет аамҭазы Владимир Харазиа ихьӡ ахын Џьырхәатәи аколнхара, аха 80-тәи ашықәсқәа рзы арҭ аколнхарақәа аԥыхын. Убри аҟнытәгьы ақыҭауаа иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, араион еизара аӡбамҭа аднакылеит Бгардәынытәи ашкол уи ихьӡ ахҵаразы. Абри ахҭыс инамаданы ашкол аҟны еиҿкаан Владимир Харазиа изку ацәыргақәҵа. Арахь иааит ақыҭауаа реиԥш асасцәагьы рацәаны. Иахьа Џьырхәа инхоит ҩыџьа аибашьра ду аветеранцәа. Урҭ руаӡәк Дараҭиа Қапба ибзиан дигәалашәоит афырхаҵа. Аучилишьче данҭала, нас данаауаз, убри аформа ишәҵаны даауан, иаабоит ҳәа ҳами, ҳаҩуа ҳаишьҭан, даабон, нас ҳаргьы, иаргьы идыруан, ҳаагыланы ҳгәы идиртәуа ыҟамзи, ажәабжьқәа ҳаиҳәогьы убас, убас ала дыздыруан. Дысгәаламшәо. Владимир Харазиа дызнысыз амҩа иазааҭгылеит аҵаҩцәа. Урҭ инарыгӡеит иара изкны ирыҩхьоу ашәақәеи ажәеинраалақәеи асценка хәыҷқәеи. Иқәгылоз иазгәарҭон аҭыԥхықәра ду шрыду ашкол аҵаҩцәагьы. Ашкол иалгауа зегьы, Ҳаразиа ихьӡ зхыз ашкол салгеит ҳәа абас иҳәо, убри азы гәдуны, игәы здуны абас еиԥш иҟоуп. Абри ашҭа ашкол иаҵанакуа, Ҳаразиа ахьизҳаз, ихәыҷра шықәсқәа раан абра дыҩуа дахымҩаԥысуаз, дахыхәмаруаз, дахышәарацуаз, ахысшьа ахьиҵоз абри аҭыԥ аҟны, абри ақыҭа аҟны абри ауп. Владимир Гамсагәа Ҳаразиа ихьӡ ашкол ахҵара, ҳәарада, аҭакԥхықәра зцу иҭоурыхтә хҭысуп зегьы рзыҳәан, иахьа ара иалахәугьы, иалахәымгьы рзыҳәан. Избанзар, ашкол ахьӡ ахҵара аҭакԥхықәроуп зегь раԥхьаӡа иргыланы, иара зыхьӡ ахырҵо ашкол, ашкол аусзуҩцәа, аҵаҩцәа, арҵаҩцәа. Ари ахьӡ, ас ахьӡ агара, ҳәарада, ари ашьаҿа аҟаҵара игәаӷьылацәазар ҟалап, уи иаҵанакуа даараӡа ихьанҭоуп. Саха агәра ганы сыҟоуп, ари ас иааинырсланы иӡбыз зҵаарымызт, ари ишәаны, изаны иҟаҵаз зҵаароуп. Анаҩсан, абра хәыҷы данаԥхьоз ирҳәон, сшәыҳәоит, ишәмырӡын, сыԥсҭазаара зқәысҵаз, абри зегьы иреиӷьу баҟоуп, абри зегьы ҳара ҳашҟа ихазар ҟалап абарҭ ажәақәа, ҳара еизаз зегьы, урҭ рыԥсҭазаара зқәырҵаз. Афырхаҵа ижәлантә Александр Харазиа иқәгылараҿы иҳәеит, аиашьара рзы ашкол Володиа Харазиа ихьӡ ахҵара шгәыдуроу. Аҭоурых ҳамҵо ҳалагар, ҳхәыҷқәа ҳмырҵо ҳалагар, мышкызны убас иҟалоит, дара атәым жәлар акәым, ҳажәлаҿгьы 100 шықәса рашьҭахь абри Харазиа дзусҭадаз ҳәа иҵаауа аҟынӡа иҟалоит, абри аҭоурых ахәыҷқәа идҳамырҵар. Абри аҩыза ҟамларацы, абра иҭасҳәахуеит арҵаҩцәагьы, аҭаацәагьы, абас ахәыҷқәа зааӡаз даараӡа иҭабуп. Ҳаиашьара ахьӡала, ҳажәҩахыр ахьӡала. Ақыҭа школқәа зегьы рҟны еиԥш, Гәардәанытәи ашкол аҟынгьы аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷуп, аха урҭ рықәгыларақәа шаҳаҭра руеит аҵара-ааӡаратә процесс араҟа ибзианы ишымҩаԥысуа. Еизазгьы агәрагара рымоуп, ԥхьаҟа Владимир Харазиа ихьӡ зху ашкол ахь инеиуа рхыԥхьаӡара ишацло. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахоит, анырра анаҭоит аладантәи аҩуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы, ҽынла 14 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟаларгьы алшоит, аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр, 10 метрк рҟынӡа аҽарӷәӷәаргьы алшоит. Аԥснытәи ашьхақәа ираԥну, аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 10 градус, ҽынла 17 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 9 градус, ҽынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, Лаҭа уахынла 10 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа, уахынла 12, ҽынла 19 градус, ақәа леиуеит, Очамчыра уахынла 15, ҽынла 22 градус рҟынӡа, Гәылрыԥшь уахынла 16. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 15 градус рҟынӡа инаӡоит, ақәа леиуеит, Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа иԥхарахоит, Афон Ҿыц уахынла 17, ҽынла 17 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 16, ҽынла 23 градус ыҟоуп, амшын аӡы аҟәандара 17 градус рҟынӡа. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Уаҵәтәи амш иацҵааит аманшәалареи ақәҿиарақәеи. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит уаҵәы. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.